رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله. رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا، وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. 411-гӀа хьадис. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Ӏайшата дуьйцу, Аллах реза хуьлда цунна, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». Мила валахь хӀокху тхан гӀуллакх цхьа хӀума юкъадаьккхинарг, цунах да доцуш, иза юхатоьхна хир ду цунна, иза къобал дийр дац цуьнгара. Ай ислам дине бохург ду-кх иза. متفق عليه. 52-гӀа хьадис. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Ӏайшата дуьйцу, Аллах реза хуьлда цунна, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «أحب الأعمال إلى الله تعالى أدومها وإن قل». Аллахьан уггаре дукха езаш йолу Ӏамал даимна еш ерг ю, иза кӀеззиг ялахь. متفق عليه. 53-гӀа хьадис. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Ӏайшата дуьйцу, Аллах реза хуьлда цунна, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من نذر أن يطيع الله فليطعه». Мила валахь цхьа чӀагӀо йинарг Аллахьан муьтӀахь хир ву аьлла, цунна муьтӀахь хуьлийла иза. «ومن نذر أن يعصيه فلا يعصه». ТӀаккха мила валахь цхьа чӀагӀо йинарг Аллахьан Ӏеса хир ву аьлла, цунна Ӏеса ма хуьлийла иза. رواه البخاري. ТӀаккха Ӏеламнехан барт хилла, Аллахьан Ӏеса хир ву ша аьлла чӀагӀо елларг мила валахь, цо каффарат дала ца деза аьлла, шен чӀагӀо йохаярехь. 54-гӀа хьадис. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Ӏайшата дуьйцу, Аллах реза хуьлда цунна, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا تسبوا الأموات». Белла болчарна вон хӀумаш ма олийлаш. «فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا». Баккъала уьш кхаьчна шуна цара кечдина хир долуш долу хӀумане. رواه البخاري. 55-гӀа хьадис. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع أربعا قبل الظهر وركعتين قبل الغداة. Ӏайшата дуьйцу, Аллах реза хуьлда цунна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вара аьлла, дуьтуш воцуш диъ ракаӀат делкъа ламаз далле, ши ракаӀат Ӏуьйра ламаз далле. رواه البخاري. Ай, делкъа ламаз хан хилале, делкъа ламаз хьалхара диъ ракаӀат суннат ламаз деш хилла цо, ши ламаз. ТӀаккха фаджр ламаз хан хилале, цунна хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз деш хилла цо, уьш дуьтуш ца хилла цо. والحمد لله رب العالمين.